Dage sope sidengkehken Kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, i jenda kami anak-anakNdu Mamre enggo ersikap guna ndengkehken KataNdu i bas perjumpan PA Mamre i bas wari si sendah, o Tuhan. Kam dage Bapa si ngajari kami, mereken gegeh ras kengasupen man kami, guna ngasup kami ngangkai KataNdu, ngalokenca ras makekenca i bas kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, isehken kami pertoton kami man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi ayat ogen i bas PA-nta sendah, ibuat i bas Kitab Imamat 18 ayat 24 seh ayat 30, bagenda nina Kata Dibata, "Ola ipemelketndu bandu alu perbahanen si la bersih enda, sebab bage me perbahanen kalak perbegu si erbahanca ia la bersih. Bage me kap perbahanen kalak perbegu si ngiani taneh si lit i lebe-lebendu, janah ia ipelawes Tuhan, gelah banci kam bengket. Perbahanen kalak erbahanca maka taneh e la bersih, e maka iukum Tuhan taneh e, janah ibahanNa maka iutahken taneh e bangsa si tading i je. Ilakokenna kerina perbahanen si ciga ate e, e maka negeri e lanai bersih. Tapi kam la banci bage. Kerina kam, subuk kalak Israel ntah pe kalak asing, arus make undang-undang ras perentah Tuhan. Alu bage maka la kam iutahken taneh e bagi iutahken kalak perbegu si ngianisa ope denga kam. Ietehndu maka ise si ngelakoken apai gia perbahanen si ciga ate, lanai ia ikira jadi bangsa Dibata. E maka nina Tuhan, "Patuhlah man perentah-perentahKu, ola usih perbahanen kalak si tading i negeri e ope denga kam. Ola ipemelketndu bandu alu ngelakoken perbahanen enda ndai. Aku kap Tuhan, Dibatandu." Ogenta i bas PA-nta si sendah i bas Kitab Imamat 18. Secara keseluruhen i bas Imamat 18 enda, enda e me ngerana kerna kebadian perjabun, ntah pe kekudusan perkawinan. Adi bas Alkitab bahasa Indonesia, judul utamana langsung pe iban i je, kekudusan perkawinan, berbeda ras Alkitabta bahasa Karo. Jadi penekanenna i bas Imamat 18 enda e me kerna kebadian perjabun. Jadi sieteh ras-ras maka rikutken kai si ikataken i bas kitab Kejadian, maka inisiatif i bas perjabun e me inisiatif ntah pe karya Dibata sendiri. Erkiteken si e me maka perjabun la banci ipermain-mainken, sebab perjabun e e me ulih pendahin Dibata. Jadi la banci imain-mainken. Janah salah sada tujun perjabun pe e me membuat kita menjadi kudus, gelah kita banci jadi badia. Bage pe perjabun ntah pe keluarga e me tempat Allah memberikan berkat-berkat-Nya bagi umat-Nya, man banta kerina kalak si ipilihNa. I bas ogenta ikataken maka Dibata nehken perentah man Musa. I bas ayat 3, ogenta i bas Imamat 18 ndai, ikataken i bas ayat 3 nina, "Ola ikut-ikut perbahanen bangsa Mesir, inganndu tading ndube, ntah pe perbahanen bangsa Kanaan, ku ja kam Kubaba genduari." Jadi Dibata nehken perentah man bangsa Israel selaku umat pilihen Dibata si isehken Dibata arah Musa, e me gelah bangsa Israel cara nggeluhna la seri ras cara nggeluh kalak perbegu, kalak si la nembah man Dibata, e me bangsa Mesir ras bangsa Kanaan, umat Tuhan harus tampil beda dan harus berbeda. E maka i bas pasal 18 enda ikataken, Tuhan sendiri nehken aturen perjabun umatNa. Jadi, bage me seh genduari pe selaku kita umat Kristus, umat Dibata. Mulai bas ayat 7 seh ayat 23, i je ituriken, isehken Dibata perentah-perentah man Musa guna isehken man umat Israel, uga kin aturen perjabun umat Israel selaku umat Tuhan. Jadi, si mehulina si oge kari ayat enda mulai bas ayat 1 nari seh ku ayat 30. Sebab aturen-aturen e ituriken mulai bas ayat 7 seh ku bas ayat 23, ya. Uga kin sekalak perbulangen njaga kebadian perjabun, njaga kekudusan, ya, rumah tanggana. E maka nina Tuhan i bas ayat ogenta PA-nta sendah i bas ayat 24, ya. Ola pemelketndu bandu alu ngelakoken perbahanen si la bersih ndai. E me bagi kai enggo si ikataken mulai bas ayat 7 seh ayat 23 ndai nina Tuhan, ola kal ilakokenndu perbahanen si e. Ya, sebab perbahanen si e kerina e me perbahanen si melket i lebe-lebe Dibata. Janah e kerina e me perbahanen kalak perbegu. Ya. Perbahanen bangsa si la ersembah man Dibata si sembah umat Israel. I bas ayat 27 ikatakenna, perbahanen-perbahanen si bage, e me perbahanen-perbahanen si ciga kal ate Dibata. Ya. Jadi kai kin si ituriken i bas mulai ayat 7 seh ayat 23, ya. Penekanen kal i jenda e me gelah umat pilihan Dibata, khususna selaku perbulangen, ya, tentuna di genduari kita ngerana kerna Mamre, ya. E me kerna perbahanen hidup di dalam perzinahan. Ya. Jadi, jenda ikataken umat Dibata sitik pe la banci dekat hidup di dalam perzinahan. Sebab perbahanen si e seh kal cigana ateku, nina Dibata. Bahkan ikatakenna i bas ayat 29, bas ogenta nina, ya, kalak si ngelakoken perbahanen si e, ya, e me hidup di dalam perzinahan ndai, ya, ia lanai ikira jadi bangsa Dibata. Ya. Jadi, tentuna enda jadi cataten si mbelin kal man banta, khususna man bandu Mamre, ya. Sebab perentah enda isehken Dibata dengan begitu keras dan tegas, ya. Bahwa itu adalah sungguh satu larangan, ya, si sangat-sangat dibenci oleh Tuhan. E maka ikatakenna ndai kalak si ndalanken perbahanen si e, e me nggeluh i bas perzinahen, ya. Perbahanen si melket, lanai ia ikira sebagai bangsa Dibata. Jadi enda sada perentah si cukup keras, ya. Janah sada perentah si cukup berat, ya. Sebab ngelakoken perbahanen si e nina, lanai ia ikira bangsangku, nina Tuhan. Ya, maka hati-hati kal Mamre bas ndalani kegeluhen perjabun, ya. Sebab bahaya kal adi kunikenca silakoken si melket si la ngena ate Dibata, lanai kenca kita ianggap Dibata jadi umatNa, jadi anakNa, lanai lit dalanta nilah, lanai lit dalanta lawes. Sebab adi Dibata sendiri lanai ngakui kita jadi bangsaNa, e seh kal enggo beratna man banta. E maka erkiteken si e, arah temanta pe bas wari si sendah, Mamre selaku umat pilihen Dibata iajuk, gelah i bas kegeluhen perjabun, ya, sungguh-sungguh, ya, menjaga kebadian perjabun e alu kegeluhen si benar-benar jauh dari perzinahen, judi, narkoba. Adi sikataken i bas temanta e me perbahanen-perbahanen si melket. Engkai maka na bage? Engkai maka Mamre harus njaga kebadian perjabun, janah la terlibat i bas perbahanen-perbahanen si melket, e me ndalanken kegeluhen erlua-lua nina ndai, hidup di dalam perzinahan, perjudian, narkoba, ras perbahanen melket si debanna. Tapi Mamre harus mampu njaga kebadian perjabun i lebe-lebe Dibata. Alasenna e me erkiteken engkai maka na Mamre harus hidup di dalam kekudusan perkawinan, engkai maka harus sijaga kebadian perjabunta. Ya. Si pertama lebe e me erkiteken kebadian perjabun adalah menyenangkan hati Tuhan. Janah enggo sieteh ras-ras. Ya, tugasta kerina adalah bagaimana menyenangkan hati Tuhan. Karena menyenangkan hati Tuhanlah, maka berkat Tuhan akan dilimpahkan bagi kita. Bagi si ikataken i bas 1 Tesalonika 4 ayat 1 ras Roma 12 ayat 1 seh 2, maka kehidupan yang penuh dengan kekudusan sangat menyenangkan hati Tuhan. Jadi nggeluh i bas kebadian perjabun silakoken e erkiteken itu adalah menyenangkan hati Tuhan. Si peduaken, erkiteken menjaga kekudusan perkawinan adalah merupakan kehendak Allah. Erkiteken e sura-sura Dibata. E maka i bas 1 Tesalonika 4 ayat 7 seh 8 ikataken i je, Tuhan menghendaki dan menyerukan agar umat-Nya hidup di dalam kekudusan dalam segala aspek kehidupan. Jadi, labo hanya sura-sura orang tua, labo hanya sura-sura sangkep nggeluh, tapi kebadian perjabun e adalah kehendak Allah itu sendiri. E maka si peteluken, erkiteken kebadian perjabun merupaken panggilen Dibata. Jadi adi ikataken panggilen, ya, itu adalah sesuatu yang harus, wajib kita lakukan. Bukan sesuatu pilihan. Jadi, nggeluh ras njaga kebadian perjabun man banta sebagai kalak Kristen bukan sebuah pilihan. Adi kataken sebuah pilihan, banci silakoken, banci lang. Tetapi itu adalah sebuah keharusan, wajib. Karena itulah panggilan Allah, panggilan Tuhan, ya, bagi kita. Bagi si ikataken i bas 1 Petrus 1 ayat 15, 16, "Kuduslah kamu, karena Tuhan kita adalah kudus." Sehingga kuduslah kamu di dalam seluruh aspek kehidupanmu, nina. Jadi alu bage renungen ras tema PA Mamrenta i bas wari si sendah ngajuk Mamre kerina, gelah Mamre harus tetap waspada, ya, i bas ndalani kegeluhen i tengah-tengah doni enda. Sebab iblis setiap saat mengintai kita untuk menggoda dan menjatuhkan kita dari kehendak Tuhan, dari kehidupan yang menyenangkan hati Tuhan. E maka Mamre i bas PA-nta sendah, sada hal si iperintahken Dibata, jangan pernah bermain-main api dengan dosa. Secara khusus i jenda adalah apalagi dosa perzinahan. E maka Mamre harus mbereken ukurna, pusuhna, daging kulana, 100% hanya man anak jabuna ngenca, man ndeharana ngenca. La lit ukur si deban ku japa pe, ku diberu-diberu si deban. Sebab bas doni enda tantangen ras godaan si e ada di sekeliling kegeluhenta, ada di sekeliling Mamre. Ya, jadi la ndauh-ndauh, ya, erbahanca kita banci ndabuh. Jadi, si terakhir arah renungenta enda, si ingetlah bahwa kita dipilih Tuhan mau memakai kita menjadi alat-Nya. Janah ketika Tuhan memilih dan memakai kita menjadi alat-Nya, Tuhan mau hidup kita ada di dalam kekudusan. Tuhan tidak mau memakai kita di dalam keberdosaan kita atau i bas kegeluhen si melket bas kita. Alu bage maka arah renungenta enda, teruslah kita bersihkan hati, pikiran, dan kehidupan kita i lebe-lebe Dibata, guna terus ipelimbarui semakin hari semakin kudus i lebe-lebe Dibata. E maka si renungken janah mari bertanya di dalam hati kita masing-masing, masih adakah kotoran di dalam diri saya, di dalam hati saya? Apakah yang masih menempel di dalam hati saya? Apakah itu amarah? Apakah itu nafsu, iri, kejahatan, ras si debanna? Jikalau itu masih ada, wari enda nina Tuhan, tangtangilah, janah hiduplah di dalam aturan-aturanKu saja, nina Tuhan. Tanpa kekudusan, tak seorang pun akan bisa melihat Tuhan. Amsal 13 ayat 13 ngataken, "Siapa meremehkan firman, ia akan menanggung akibatnya. Tetapi siapa taat kepada perintah akan menerima balasannya." Lakukanlah yang baik, yang benar menurut kebenaran Tuhan, dan jauhkanlah diri dan hidup kita alu perbahanen-perbahanen si melket. Selaku Mamre GBKP, jadi terang, jadi sira i bas tengah-tengah kegeluhen. Dibata si masu-masu kita kerina, si masu-masu kam kerina Mamre. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu si enggo ipesehndu man kami bas wari enda adalah sada perintah si tuhu-tuhu keras, perintah si tuhu-tuhu tegas. Maka Mamre selaku umat pilihen Dibata, iperentahkenNdu kami, Tuhan, gelah i bas kegeluhen kami, kami hanya taat, patuh nandangi kai si iperentahken Tuhan saja. La kami nggeluh bagi kalak si la erkiniteken man Tuhan. La kami nggeluh bagi kegeluhen kalak perbegu. E me si meriah akapna nggeluh i bas dosa, i bas kegeluhen si melket, perzinahen, judi, narkoba ras si debanna. Tapi selaku Mamre Tuhan, isuruhNdu kami nggeluh alu njaga kebadian perjabun, njaga kekudusan perkawinan kami. E maka ndauhlah kerina Tuhan, perukuren ras perbahanen-perbahanen si melket i bas MamreNdu saja, i bas MamreNdu nari. Tapi nggeluh kami i bas kegeluhen si benar, si menyenangkan hati Tuhan. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin.